प्यारी है नेपाल से। Ang kasi yang ni bwrwi si naithok naithok yang se bwrwi nai tong khlai kamo. Rang khe bolai chinai ni inde ni khe bolai waisa bai 160 taka ma phai bwrwi. तो अभी मैं रेडी हो गया हूँ नेपाल के एक बाजार घूमने। परसों हमारा ट्रेन है, तो आज जाकर देखेंगे वहाँ पर क्या-क्या मिलता है और नेपाल में क्या-क्या नया कपड़े हो या फिर कुछ क्या सस्ता मिलता है या फिर महंगा होता है, वो देखने के लिए अभी हम जा रहे हैं। तो आओ दोस्तों, आज हम जाकर देखते हैं। तो अभी हम जा रहे हैं और इधर है मैं। Go, mo khe kaka. Mo khe dara. Oi, dara no halai yango. Thanglai sinai, bahai excited da nwng. Nepal o guri lai sinai chwng tabuk. Oh, ये है मेरा भाया। Ego mo khe भैया का। ये है भैया का शॉप। देखो, पैसा है, पैसा है, पैसा है। नहीं, नहीं, नेपाली है। पैसा मिलेगा हमें बहुत सारा। ये देखो, पैसा, नेपाल का पैसा। ऐश करेंगे अब तो हम। ये है भैया ने ये है, भैया ने गिफ्ट दिया। नहीं है, नहीं है। हाँ, चलता है। मुझे हाँ। तो अभी जा रही है यू यू, हम जा रही है अभी। देखो, ये है बाहर का नजारा और हम जा रही है अभी, जा रही है अभी, कार है हमारा। तो अभी हम उस तरफ जा रही है। अभी ये छोटा सा मॉल में जा रही है हम। Market, ayang market. तो ये छोटा सा जैकेट भी यहाँ हलवा। क्या है ये इधर जैकेट? Abo bo pam wala se. Ang pam system naiya. Woolen system se. Naikhe se nuknani. Guri se naina ta. Abo kaisa video ano abo Nepal guri mani. Oh. शॉर्ट्स में नहीं है इतने तक का। हाँ। Naimo se. Chain वाला नहीं है क्या? कलर है। चेन में नहीं है क्या? तो वो देखो। ये वाला। Mankhe bo colour naithokya. Masala rok. O bukhuk kok bai thangnai. Thik le thik no bag bo mano loge o. Chikon de teya. Chwla rokni ta. Buchi naithok naithok oro. Ba, tam saso halka wngjak se. Hingke, eko, Sok paijak tabuk. Jota nainani hinwi nai. Kaka akon khe to jota pai tongo. Hinkhe ang khe tak baire o. Kok paiya hinkhe ang khe nogo jota kwbangma se tong khe pailiya. Naina simi phaikha. Borok tak jota painai phaisinai. Maya khudeno. Maya kho borok ta phano. Payang. Kosom naithokjak to. Thus thwilainai tini. तो दिल डन हो गया, देखो, 625 हो गया। बहुत बोलती है ये। बैग वाला। ओए, दादा, बैग बुदा। इसको बैग चाहिए। तो फाइनली ये दिल नीचे में होगा क्या? अच्छा, ठीक है। मेरा ही है, उनका है? किसका है? किसका देखा? दोनों के। उसको राम्रो लगा आपको? बॉयफ्रेंड है मेरा, बंदा है। मजाक कर रही है। ये इसका ब्लॉग है, ड्राइवर हो गया इसका, फैन हो गए। हाँ, नेपाल से। सर्च करो तो थोड़ा। ये सिस्टर मिलके बहुत अच्छा लगा। कैसे लगा बताओ सिस्टर? ठीक है, बहुत अच्छा लगा तुमको मिलके। हम लोग इंडिया से। मैं भी नेपाल से हूँ। मतलब बिग फैन है हूँ हमारे तुम्हारे। मैं पहले से दो बार, तीन बार आ गया इधर। हाँ, ठीक है, फिर से भी आओ। फिर से। और ये है मेरा, मैं छोटा हुआ था ब्लॉगर हूँ, अभी न्यू हूँ। तो हाँ, ठीक है। अरे, अरे, ब्लॉग में मैं भी आता हूँ ना। ये है मेरा न्यू सब्सक्राइबर, वो भी नेपाल से, you you. ए, फोटो ना दे। कभी भी इंडिया में आएगा ना, हाँ, हम लोग को हमसे मिलना, हम जरूर दौड़ कर आएंगे। हाँ, सही है, सही है, भेज देंगे। सुनो भैया, अगर इसको देखेंगे तो पूरा त्रिपुरा का लड़का लोग आ जाएंगे। ए, फोटो ना दे। जैसे तो वीडियो में देख रहे हो ना, वो लोग कमेंट करेगा। हाँ, नंबर चाहिए होगा। आप नेपाल के हैं ना भैया? Okay, nice to meet you. सभी लोगों को वेलकम है। हाँ, thank you so much. Photo ना दिखाई। अभी घुमा, आज ही घूमने को आया। ये देखो, ये दो प्यारी है नेपाल से। हमारे त्रिपुरा में कभी आइएगा, ठीक है? हम घुमाएंगे आपको। बहुत बड़ा बड़ा लोकल है नेपाल का। गई हो? त्रिपुरा है हम लोग। त्रिपुरा में जब आएंगे ना, तब हमें कांटेक्ट करना। हम आप लोगों को घुमाएंगे बहुत जगह पर। हमारे इधर भी तो बहुत देखने को मिलता है, मंदिर वगैरह हो, बहुत सारा। हाँ, तो ये है इधर का। ठीक है, अभी चलते हैं हम, बाय। बाय। माया, माया। ए, माया, माया। हाँ, thank you. तो अभी हम जा रही है, देखो, और इधर है मैं, सीढ़ियों से गिरना चाहिए। इधर है वो सामान वगैरह, एक्सप्लोर कर रही हूँ इधर। क्योंकि ये new shopping mall है। इधर बहुत सी ब्रांड का प्रोडक्ट मिलता है और सस्ते कह सकते हैं, सस्ते भी है और महंगा भी है। बहुत सी कॉस्मेटिक। और ये देखो, उसके बाद इधर क्या आया, ये बुके वगैरह है फ्लावर्स का। मुझे तो बहुत अच्छा लगा। ये देखो, प्यारा है। होलसेल का कुछ लगा हुआ था, तो खरीद लिया। क्या बोलूँ? Ole bable. Oi, oje, oje. Ei jo. Meow. ये देखो, मैंने नेपाल से शॉपिंग कर लिया। अभी जा रही है हम रूम पे। बस इतना ही। No hinkhe kaka nwng tini Nepal o guri bahai ma tongkha sagra di. Ang khe kase mokol bugya phaima pha ano no khusi wngjakha. Tamni hwnmale sen paikha, juta paikha, hwnkhe bazar guri kha, tabuk nogo kiphilwi tongkha tei yango room o. Kaham ma tongkho, tongthokjak sukha ang khe, o Nepal o nuk phaimani. Nugo, Indian se baira hamara abo bo kisa ni kok tei. Kisa ni kok de he na. Juta paikha. Belai rwchakha, tongthokha. Tam tam paikha. Bag rok pailaikha. Iko koyekta manwi rok pailaikha, juta rok. Chwng iko kwpalo tongwi sok paikha ta. Chwng iko chwng India to berai o Hyderabad, Bangalore, Kolkata, Guwahati, iko tabuk Nepal, out of country sok paikha. India ni se baire phaikha hino ba. Mo kaisa mukumu tora kha ta. Chwng berai laimani tongmani. Hai da. So, ang khe to kwbangma no paikha, iko dress rok paikha, hinkhe kisa cream rok paikha, hinkhe ang bo to tabuk no first phainani muchungmani ani kaisa dream country omo Nepal o phainani, hinkhe ang ma phaikha, ang belai kheno khusi, khusi aswk khe sai pai plaiya tei, wasi amswk khe phainani muchungmani hinkhe phainani ang sok paijak, hinkhe tak shopping bo ma khlaijak, hinkhe tei khusi ta double khusi. Iko, agi ang dress rok, ani cream rok pura, beauty cream rok pai tongkha to, aroni kisa mukumuni mari hinkhe o dress, amo simi no rang thang sinai. Bye bye. Tei kaisa kok, tei mwnai Bishal no belai hambai ma rwo, karon tamni hinkhe chwng bini bisingtwi se oro sok pailaimani, bono belai belai hambai, mwtai rok teibo asirwad ri tongthung, teibo mo hai khe fashion rokno tubuinai kaham kaham khe phunugwi manangthung kom puisa bai, bono belai belai khe hambai. Norok jotono support khaidi bono, hakhe se teibo samung khlai manani, hai da? Out of country phaimani nini tamo experience wngkha sakani, kaisa experience nini out of country ni. Oro sok phaimani? Experience, mane India ni baire phaikha nwng. Chwng naidi, chini to India ni Nepal o phaimani karon tongo. Oro kaisa kom rang bai chwng oro naijagwi mano. Hwnkhe chwng romni chini country ni to strong rang ni ta. Hwnkhe chwng aboni bagwi oro naijak kha hwnkhe belai chao. Ang jara middle class rokno abono koinai, jara rang puisa kwrwi rokno. Oro hwnkha khe kom puisa bai no kaham khe naijak thang mano hai khe. Chwng India o jodi omo operation khaina thang khe ba naijana thang khe kwbangma rang thango. Chwng a rang kom bai no oro khai mano ta kaham khe. Belai tongthokjak kaisa. Belai tongthokha. Kaka se belai tongthokjak tini. Tongthoksuka. Ang tongthoksuka. Bakai ni swlai bakai ni salai to. Salai to bakai ni swlai. Sikla khe para ni se tas thangla kam. Ang kasi yang ni bwrwi se naithok naithok. Yang se bwrwi nai tong khlai kamo. Rang khe bolai chinai ni inde ni khe bolai waisa bai 160 taka ma phai bwlai. 100 ni se. 100 ni se. Ba. Business ba kaham khlai mang laha. Ayang 1 lakh tu khai yang 1 lakh 60 hajar ma phai wngkha ba. Kaham no bwlai. Debo sa nunglai nani phaijak tei kisa hwnwi. ये है दादू। ये हमारा अंकल है। हाँ। दर्शन करती है। हैंडसम है अंकल जी।